Sí, compa. Dale, puta madre, ahora miramos el vídeo para que tú veas. Vale, sal, rápido, rápido. No, no, es que están todos por ahí. Así dispara, me cago. ¿Siguen vivos? ¿Pero siguen vivos? Vale, yo me acabo de cargar al que le digan que no cantó. ¿A quiénes tienes delante? Uno detrás. Vale, voy a intentarlo. Vale, cantó, venga.
verde, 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 verde. ¿Ves algo cruzando hacia acá? Hacia acá ves algo cruzando. Voy a ver si puedo seguir para arriba. Eso es del otro equipo. Pibe, de aquí arriba no ves nada, recto por ahí. Cuidado, vale. Sí, ahí sí. Mira, de las gemelas saqué yo uno, no sé si habrá otro. Están de rebote de nosotros, Javi. Sí, no está tocando ahí delante tuyo, pero a ver, tú no ves. ¿Tú lo ves, no? Me está disparando, ¿eh? Vale, cuidado. Queriendo, no puedo ni para allá. Si disparan, tienes que disparar como a la casa. Los dos, ven.